Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Stòp di kibra bo kabes ku printmentu, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. Afir, atri, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos òf app nos, 5 23 97 43. Delivery tambe ta posibel. Ban p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku preshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na 6 8 10 5 28 òf 6 6 81 3 56 òf 86 82 9 6 2 òf 5 23 88 34. Òktober special? No, no, no! Super spesial! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sòpi, salada trahá, tur esaki pa solamente 10 florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na 6 8 10 5 28 òf 6 6 81 3 56 òf 86 82 9 6 2 òf 5 23 88 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplementunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na 5 28 68 04 òf email nos na kbsnatural@hotmail.com. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta solushon pa bo problema di salú. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 5 63. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías. den e sintonia na Solucion TV den boso programa Dialogo Universal. Presenta pa boso sirbidor, mi persona Edward Yanga, y tambe manera semper nos tin un invitado special awe tardi hunto cu mi ruman Melvin Sencha, kende tambe no ta desconoci pa bosan den e programa, y tambe nos ruman Edmond Isidora Boise cu ta riba camara y tambe pantaya cu por mustra cada cosnan cu nos ta bay dialoga riba dje. Nos ta hopi contento cu boso ta sintonisando nos awe tardi y nos a intitula e programa dje awe tardi Mundo Cambiando Radicalmente, Desaroyando Yegando Fin. Nos ta spera ku boso lo keda pendiente segun nos ta bai dialogando. E manera semper nos den e promé parti nos ta presentá un persona pa por hasi orashon pa nos bai den e programa i semper bai nos ta duna un privilegio na e invitador spesial. Djawe tardi nos ruman Melvin Sencho. Danki ruman Yang, un placer un bia mas di mi parti di por ta cu bo. Amen. Y cu guia pa e Spiritu di Señor nos lo trata di buta loke curason, loke Dios a buta den nos curason, Amen. na bienestar di conocemento, cu pasobra esey conocemento di Dios y Jesucristo ta bida eterna. Amen. Cu Dios por guia nos. Nos ta haci un peticion di oracion na dje, nos ta baha nos cabes, cera Amen. nos wowo di reverencia. Señor Dios Tata, abo ku ta mora den santuario selestial, santifiká i bendishoná bo ta pa semper. Ta mediante bo Yu, Cristo Hesus, Señor, bo servidornan ta bo dilanti gradisiendo bo un bia mas, Señor, pa kompaño di bo Santu Spiritu, ku e por a yuda nos den preparashon di e tema aki i awoki nos ta hasi un súplika kariñosamente atrobe pa e por biba huntu ku nos i asina tur lokual ku nos trese ta bini di bo, Señor. Amen. I tambe nos ta pidi bo kariñosamente ku bo por abri e entendimiento di tur ku ta skucha, pa lokual ku nan por skucha, nan por yega na konosementu di e palabra di bo, anto e konosementu di e palabra di bo, Señor, ta hiba na bida. Ku bo pas i bo grasia por deskansá riba tur esnan ku ta skucha, pero tambe riba nos aki ku ta trese e programa, tantu ruman Boise, ruman Yanga i mi serbidor. Dios por cuida di nos y hinca den nos mente locual cu nos a studia, cu nos a delibera cune pa asina locual cu nos papia ta bin directamente di dje. Amen. Nos ta pidi y gradici tur esakinan den nomber di bo Yu, Cristo Jesus. Amen, amen. Masha masha danki ruman Melvin. Hopi contento cu bo tambe ta acompaña mi awe tardi den e programa Dialogo Universal y tambe nos vidente oyentenan. Manera nos a intitulá awe tardi e programa Mundu Kambiando Radikalmente, Desaroyando, Yegando Fin. Pa por komprondé henter desaroyo, mester kuminsá na prinsipio. Bo sa mi ta kòrda kada be Melvin hopi be ora mi tene charlanan, seminarionan, semper mi ta bisa hendenan si bo drenta den Bo a bai bo a bai un film, tin un pelicula, anto bo yega na mitar, hopi be puntra bo ta keda puntra hende, kiko pasa prome, etcetera. Prome hende di sigui pelicula tambe. Ta pesey den den nos historia di mundo tambe nos mester bai principio. Na cuminsamentu. Anto den e caso aki den Genesis uno, 31, Dios a mira cu tur loke kel a traha y ata. Tur kos tabata masha bon. I tabata tardi i tabata meinta. E di seis dia. Dikon kohiendo esaki? Pa nos por komprondé ku un dia ta kuminsá na baha di solo pa un otro baha di solo. P'esei e ta bisa tabata tardi i tabata meinta, un dia bai. Anto e ora ei, ken. Te ora, no, te ora ku piká a drenta, kual ta un práktika, piká ta un práktika di kibra ku lei. I piká ta kibramentu di lei. Dikon Dios a duna algun órden den den e hòfi pa e personanan por tene na dje, pero a presentá un malbado ku a influensiá Eva? Anto atraves di Eva i Adam a bin kambio. Ora ku e muhé a mira ku e palu tabata bon pa kuminda, un palu ku Dios a bisa nan den Génesis dos, versíkulo diesinku te ku diesshete, pa no mishi kuné, pasobra dia nan mishi kuné, nan lo muri, pero e tabata deseabel pa hasi hende bira sabí. El a kohe di su fruta i a kome. El a duna su esposo tambe, ku tabata huntu kuné, i el a kome, tresiendo kambio radikalmente den henter kreashon, kuminsando ku e kurpa humano. Laga nos wak na versíkulo dies i tambe dieseis te ku diesnuebe. Na promé lugá, na versíkulo dies ta bisa, E hòmber a bisa, Mi a tende sonido di bo den hòfi, i mi tabata tin miedu. Ke men ya a drenta un ambiente, un environment di miedu den e hende, pasobra mi tabata sunú. P'esei mi a skonde. Ke men di miedu a bini despues di piká. Hende ke skonde. Anto e otro parti ta ku nos ta wak dieseis te ku diesocho, e ta bisa e muhé a bisa, Lo mi multipliká masha hopi mes bo doló na ora di parto. Ke men, hende muhé a haña doló awor ora di parto ke ta bai haña un yu, i ku doló lo bo haña bo yu, i tambe bo deseo lo ta pa bo esposo. Ke men a bin Kambionan hopi radikal den e sentido pasobra nan a kibra ku e mandato di Dios i lo e manda riba bo. E ora ei vèrs diesshete ta bisa na Adam, Pasobra bo a skucha na bos di bo esposa i a kome for di e palu kual mi a ordená bo, bisando, Lo bo no kome di dje, maldishoná e tera ta pa bo motibu. Ku trabou duru lo bo kome di dje tur e dianan di bo bida. Mata di sumpiña i bringamosa lo e produsí pa bo, i lo bo kome yerba di sabana, i ku sodó di bo frenta lo bo kome pan te ora bo bolbe bèk na tera, pasobra for di dje bo a wòrdu tumá, pasobra stòf bo ta. I ta stòp lo bo bolbe bèk. Akinan mi ke bisa tòg ku Genesis dos, shete ta bisa ku ta fe stòf Dios a traha e hende. Komentario di bo, Melvin. Bon, ora nos mira Dios, Dios den prinsipio manera bo a bisa kaba tur kos tabata perfekto. Oke? Anto ku asta e Pa e muhé por a duna lus aña esei tambe tabata bai smooth. Ankemente pasobra embaraso tabata tin e propósito di ta un bendishon, no un maldishon. Pero ku entrada di piká. E tera wòrdu maldishoná. Djeinan padilanti preñez, preñez ke mende pa saka hende na estado, a wòrdu akompañá ku doló, anto ku ta símbolo di angustia, lokal ku bo a menshoná, miedu. Angustia korporal, tantu korporal komo mental. Anto mientra e deseo si di e hende muhé a keda pa su esposo. Es decir, Dios a buta esei aserka ta pa e e e union e íntimo di e kurasonnan dje pareha lo ta mas uní ku otro. Pasobra e momento ku lo a pasa i nan no tabata, nan tur a ta un banda e otro un banda. Anto pa esei no bai pèrdí. El a lanta e deseo di hende muhé pa e por deseá. Someté na e. Exactamente. Anto, ora, ora nos, ora e, Adam a buta e palabra di Eva riba esun di Dios, ke mende einan Adam a, a pèrdè un tiki lealtat pa ku Dios, anto e kua esei a hib'é legalmente ke el a pèrdè sierto bendishonnan i asta e bida mes. Pasobra eksaltando su boluntat riba e boluntat di Dios, Adam lo mester a siña ku independiente di Dios no ta nifiká pa bo por ta den un esfera haltu di eksistensia. No. E ta hiba na morto ku tin konsekuensia, pasobra esei ta pará skibí tambe. Anto e ekspreshon di tur e dianan di bo bida. Ta e promé indikashon ku morto sigur lo bin, anke ku e echo ei a wòrdu posponé pa un tempu. Anto esaki ta e parti mas dushi, no? Ku promé ku e kaida e tera tabata produsí solamente mata bèrdè ku tabata útil pa alimentá i tambe bunita pa bista, no? Pero awor lo mester produsí sumpiña ku bringamosa, ke men di e trabou ku lo wòrdu oumentá i nesesario pa kultivá tera ta pa motibu di e separashon di Dios. Anto esei tambe a inkrementá e aflikshon i e doló dje eksistensia dje hende. Anto e kastigu divino ku lo bin pa motibu ku nan a faya ku Dios, esei a impliká tambe un kambio parsial den e régimen alimentario di hende. Anto evidentemente nos por konstatá ku tur e serialnan, fruta, berdura, nechi ku hende a risibí originalmente, a wòrdu redusí den tantu kantidat komo kalidat komo resultado dje maldishon. Anto ku e hende a wòrdu obligá e ora na rekurí na mata pa su alimento diario pa motibu di sea pèrdida di sierto alimentonan di e palu di bida, un kambio den kisas e klima tambe, pero prinsipalmente den sentensia dje trabou duru pa un sosten propio. Ke men di e ora nos mira ku sodó di bo frenta ta ekspresá bibu e eksfuerso duru ku lo mester wòrdu añadí na e bida ku lo bira hopi fastidioso, pero no solamente pa Adam, pero el a bira pa tur ofisio Tur di generashon ku di bin nos tambe despena. ku tin un ofisio, el a bira un tiki fastidio pasobra nos mester ku trabou duru, esfuerso ku sodó, Nos por alkansá loke nos ta gana, pero desde kaida di Adam te esei ta nos, ta nos, kon nos ta bisa, nos, loke ku hende tin ku biba p'e. Juist. Danki ku bo a trese pida na e Melvin pasobra awendia konsiderá komo algu natural, komo algu normal. Pasobra hende no sa kiko a pasa. Anto hende ta nanse i biba hañando su mes den e sistema ei di e naturalesa ei ku gradualmente a sigui desaroyá degenerando. Pero dor ku nos ta nanse haña nos den dje, nos ta kere ta normal. Sí, sí. Asta sientífikonan djawendia Ta kere ku ta normal pa tur dornan ku nan no komprondé òf no ta lesa kua kambio a bini. Sí, anto bo sa, e pida aki tambe ta bon pa nos menshoná, apesar dje kastigu divino, en realidat mester wòrdu rekonosé komo un bendishon disfrasá, e trabou duru ei, pa e ser humano pasobra ta ora ku hende ta traha, e ta hasi trabou, ta mucho, mucho menos probabel ku e por kometé piká. Pasobra e ta bezig. E ta bezig. Rekemen di ora ku e ta pasa su dianan den flohera, esta den e Nothing Doing Corporation ei, El a ku awa. e, e mente ta bira kashi di piká. Laga nos bai mira den Genesis kon e hende e, e, e gradualmente a sigui desaroyá pero degenerando, ya, den e naturalesa. Nos ta kuminsá ku Adam. Adam a biba tre nuebeshent i trinta aña. Génesis sinku, versíkulo tres te ku sinku. E ta bisa, tempu ku Adam tabata tin 130 aña, el a engendrá un yu hòmber segun su mes semehansa. Akinanan e yu hòmber aki Ta e di dos esun ku mester a representá Abel ku Kain a mata. Ke men na 130 aña. Pero ya Adam tabata tin pasobra hopi be, Melvin mi ke mi ke splika un tiki, hopi be hende ta kere ku Dios mester a splika henter e 130 aña ku Adam a biba promé i ku Kain ku Abel. No. Anteori nos lo nta tin tempu pa resa e Anto Bijbel tin manera. buki pa skibi tur e kos. Sí. Dus basikamente vidente oyentenan, Dios ta mustra bo kon bida a desaroyá, anto hende desaroyando, degenerando na edat. Pasobra bo ta mira e ta tin 130 aña, el a engendrá un yu hòmber segun su mes semehansa, Kual ta di dos yu hòmber akinan? konforme su imágen i a dun'é e nòmber Sèt. Sèt a representá Abel. Pero, e ta tin mas yunan otro, pero esaki ta esun ku a representá Abel. Anto e dianan di Adam despues ku el a engendrá Sèt tabata ocho shen aña, i el engendrá mas yu hòmber i muhé. Nos ta mira, Dios ta bisa bo un pida so, pero bo mes mester por pensa un tiki. Sí, pasobra en bèrdat, no, ora bo ta dotá ku e Spiritu Santu, t'esei ta esun ku ta guia nos den tur e bèrdat. Amèn. Anto e ora ei 5, 5 di Génesis ta bisa, Tur e dianan ku Adam a biba tabata 930 aña, i el a muri. Dikon el a muri? Pasobra Dios a bisa, E dia bo kome dje palu lo bo muri. Anto e ora ei el a el no a muri un be, pero el a muri awor te na 930 aña. I esun di mas bieu di e tempu deskribí komo promé ku Deluvio, Metusalem a biba 969 aña, ke men e ta esun ku a biba mas bieu riba e mundu aki. I e tempu ku Metusalem ta tin 187 aña, di akuerdo ku versíkulo 25 te ku 27 di Génesis 5, anto e ta bisa el a engendrá Lamèk. Ya, anto Metusalem a biba 782 aña despues ku el a engendrá Lamèk na 187 aña. Ya, i e tabata tin mas yu hòmber i yu muhé. Nos ta mira kada bes Dios ta bisa bo ku e tabata tin mas yunan, sí. Pero hopi bes ta pa siña bo e linahe ku Dios ke mustra nos. Anto na 27 bisa tur e dianan di Metusalem tabata 969 aña i el a muri. I dentro di un lapso di 1056 aña Noe ta nanse. Mi kier sa ku bo tabata tin un ta bon pa nos mira kaminda Boise ta buta riba pantaya aki e arbol e palu di genealogika Adam i Eva kaminda ta kuminsá i nan ei riba bo ta mira el e bai yega te na Noe ei bounan. Mi kier ku bo ta tin algu di bisa di Lamèk. Sí, bo sa Lamèk en bèrdat tabata karga e speransa ku Pa via di su yu Noé lo e Mesías lo a nanse. Esei ta un. E nòmber E nòmber ke el a dun'é. Sí, e nòmber, ma, ma e, e nifikashon di e nòmber Noé a skapá mi, mi, mi no ta kòrd'é. Sigui papia numa, mi ta wak e. Pero e, e, e otro parti ku mi kier a bisa tambe tabata e parti di Adam. Ora nos mira Adam, Adam a wak ocho generashon. Amèn. Aa, anto su bida a abarká mas ku mitar dje tempu te ku e Diluvio. Sí. Ke mende indudabel ku hopi hende lo por a tende tambe di Adam su propio lepnan e relato di kreashon, di Eden, e mester a konta tambe di su kaida, anto muy espesial e plan di redenshon. Ke mende ora nos mira ku e parti di di cual Bijbel ta bisa ora e menciona cada un dje personanan aki sucesivamente na tur e ta bisa el a biba y e a muri excepcion di Enoch. Amen. E di shete. E di shete Cu excepcion di Enoch, Genesis 5, 22 cu 24 pasobra el a wordo toma no. Ke men tin un speransa pa humanidat einan bo ke bisa vidente oyentenan manera ruman Boyce ta butel akinan bo ta ñe mira den e pantaya pa bo por komprondé e añanan di tur kon nan a biba. Sinembargo mi ke bisa dikon el a dun'é nòmber na 5, 29 ta bisa ante el a dun'é e nòmber Noé bisando esun aki lo konsolá nos Den nos labor, den nos trabou i den e trabou duru di nos mannan pa motibu di e tera ku Señor a maldishoná. Exactamente. Ke men e ta tin speransa ku Dios a duna nan ku un simia, un hende lo bini pa Bin reskatá bo. aliviá den tur e trabounan duru ku nos lo tin ku Amen. hasi. Anto e ta nifiká deskanso tambe. Amen. E parti di Noe ta e dos ke ta nifiká ke ta aliviá, pero e ta deskansá tambe. Pantaya bai boy si. Sí. Tin un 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 fayo técnico. Un fayo técnico. No nada, pero loke nos ke bisa awe tardi ta ku ta bon pa vidente oyentenan komprondé klaramente si ku segun dianan tabata pasando eigenlijk e desaroyo di degenerá a kuminsá. Bo ta mira ku e hendenan a biba te einan despues no way. Ta biba tambe tòg 500 aña despues di su nansementu, no? Anto despues 300 i piko aña Na, despues na mi di bai diluvio. put'e ku les'é riba e pantaya. Dentro di un lapso di 1056 aña, Noe ta nanse. Versíkulo 28 di di Génesis 5 i 29. E tempu ku Lamèk tabata tin 182 aña, El a engendrá un yu hòmber. Anto el a dun'é e nòmber Noé, bisando, Esun akí lo konsolá nos den nos labor i den trabou duru di nos mannan pa motibu di e tera ku Señor a maldishoná. Pero Señor a maldishoná e tera pa motibu di Adam. E ora ei e tabata tin seishen aña despues ku ora e deluvio ta bai kuminsá. Anto eigenlijk Dios a bisa bisa esun ku a biba mas largu ei, Metusalem. Metusalem, ku e no ta bai mira e koi. Anto el a muri nèt un par di aña promé ku e deluvio. Anto e ora ei na Génesis shete diesun, den e di seishen aña di bida di Noe, Den e di dos luna, riba e dieshete dia di luna, esaki mi ke bisa bo tambe vidente, ta luna di mei, dieshete di mei. E di dos luna kalendario bíbliko i kalendario hudiu. Osea ke esaki ta un dje hopi deklarashonnan kronológiko eksakto di Testament, pasobra e e e e Skritura aki ta duna, e ta tan presiso ke e ta duna asta e dia, e e e luna, e aña eksakto di Ku e tur di kos a sosodé, Sí, Melvin. sí. Anto e ora ei, den e di dos luna, riba e di dieshete dia di luna, riba e dia ei tur e fuentenan di gran abismo a rementá, i e bentananan di shelu a wòrdu abrí. Awaseru a kai riba tera kuarenta dia i kuarenta nochi. Anto esaki despues dje deluvio a bin sierto kambionan den e naturalesa atrobe, ke menta un desaroyo di degenerá. Miéntras ku tera ta permanesé, Génesis ocho 22, Tempu di sembra, tempu di kosecha, frieldat i kalor, zomer i wenter, dia i nochi, lo no kaba di eksistí, pasobra promé ku deluvio nos sabi ku tabata tin un airu fresku di akuerdo ku Génesis tres ocho i nan tabata tende sonido di Señor. Ta despues deluvio a bin kambio di e kuater seizunanan. Sí. Anto Génesis dos, versíkulo dies, Awor esaki ta e parti pa bo komprondé dikon hendenan no kier a kere ora Noé tabata prediká ku lo bai bin un deluvio. Pasobra awaseru no a kai for e shelu nunka ainda promé, sino tur e riunan tabata Sostené e òfinan, kese awanan di riu. Si ta ta boi tera e awa tabata subi pa muha tur nan plantashonnan ku nan por a Amen. kem'é. Nan ta bisa, Awor un riu tabata sali for di Eden, kaminda Dios a buta hende, pa muha e hòfi, i for di einan el a parti i a bira e kuater riunan, i ta p'esei e antidiluvianonan no por a kere e mensahe di Noe. Hebreo 11:7 ta bisa, Pa medio di fe, Noe siendo spiertá pa Dios tokante di e kosnan ku no a wòrdu mirá ainda, ku temor di Dios a prepará un arka pa salbashon di e hendenan di su kas, pa medio di kual el a kondená e mundu dje tempu ei i a bira heredero di hustisia ku ta segun fe. Amen. Noe a muri despues di deluvio. Anto el a biba 350 aña mas despues di deluvio, komplementá 950 aña. Awor el a muri. Sin embargo, Melvin, despues di Noe, e edat di hende a kuminsá ba. Dus, asina ei ta ku di Adam te na Noe su morto ta forma mas o ménos un 2000 aña di eksistensia di kreashon. Oké? Anto, Dios e ora ei a yama Abram. Abram. Despues di deluvio, bo ta mira ku Genesis 11, e tempu ku Taré, kual ta tata di di Abram, tabata tin 70 aña, el a engendrá Abram, Nakor i Haran. Awor esakinan ta e generashonnan di Taré, Taré a engendrá Abram, Nakor, Haran, i a engendrá Lòt. Haran a engendrá Lòt. I su morto, esa Abram, a baha na 175 aña e ta muri. Esakinan Na tur e añanan di Abraham su bida, Génesis 25, 7 ta bisa ku el a biba 175 aña. I Abraham a hala su último rosea i a muri na un edat hopi avansá. Un hòmber bieu, nos a mira asta behes a kuminsá bira n'e edatnan mas abou, pasobra e no ta papia di behes n'e otronan ya. No, no, e behes a kuminsá E krekechenan kuminsá sali mas awor aki na 175 aña nos mira praktikamente manera e imágen ta mustra ku bo ta mira ku en bèrdat e kurpa tabata basta kansá. Basta, basta kansá. Dus, sin embargo, nos mester konfirmá generashon di Abraham te na nansementu di Kristu, Mateo ta splik'el e buki di genealogia di Jesucristo, yu homber di David, yu homber di Abraham. Aki nan boisi ta tres'é pa bo pa bo por mir'é riba e plachi ku Adam pa Abraham, Abraham pa ken David, ken David pa pa Jesucristo. Pues sa ta bon pa nos remarká tambe na Génesis 11, versíkulo 17 ku bo a menshoná awor ei, Einan ta einan Moises a nara e historia di henter humanidat. Amen. Anto awor padilanti e registro inspirá, ke men di registro bíbliko ku nos tin, ta referí kasi eksklusivamente na historia solamente di un famia, es desir e pueblo skohí di Dios. E restu dje Tèstamènt Bieu por lo general tabata presta atenshon na otro nashonnan Solamente ora nan ta relacioná cu e pueblo di Dios. Berdad. Anto Lot tambe a bin den picture cu cu ta nifica e palabra Lot ta nifica lo oculto. Sí, y e tabata sobrino tambe di Sí, Abraham. el a presenta na debí cu e papel cu e tabata bay hunga como compañero di Abraham den e tera di Canaan, Juist. anto como progenitor tambe di e Moabita cu e Amonitanan cu lo a bira enemigunan mortal dje pueblo di Dje Dios. pueblo di Dios. Danki Melvin. Dus nos ta mira e ora ei ku Mateo unu 17 ta konfirmá loke Boise ta buta aki riba pa bo mira. Dus e buki di genealogia di Jesucristo, yu hòmber di David, yu hòmber di Abraham. P'esei tur e generashonnan for di Abraham te na David ta 14 generashon i for di David te na deportashon pa Babilonia, 14 generashon, i for di deportashon di Babilonia te na Kristu, 14 generashon, ku ta suma 2000 aña mas, pa yega na e 4000 aña ku Galatas kuater kuater ta bisa, Ma ora e plenitut di e tempu a yega, Dios a manda su Yu nasí di muhé, Nasí bou lei den e reino imperial romano. Di akuerdo ku Mateo kapítulo 2, versíkulo 1 te 3 ta bisa, Awor despues ku Hesus a nase na Bètlehèm di Hudea, den e dianan di rei Herodes, ata! Sabionan for di Oriente a yega Jerusalèm i a puntra, Unda esun ku a nase komo rei di hudionan? Pasobra nos a mira su strea na Oriente i a bini pa ador'é. I ora rei Herodes a tende esaki, el a keda masha intrankil i henter Jerusalèm huntu kuné. Komplementando e 4000 aña di Génesis pa Jesucristo. Anto, Jesucristo a parti tambe su nansementu e era bieu, promé ku Cristo, i a kuminsá e era nobo yamá despues di Cristo, kual awe nos tin 2000 aña serando na tur 6000 aña di eksistensia. Exactamente. E por laga ta eksakto vidente i oyentenan, pero e ideanan nos ta hungando awor aki. Exactamente. I di e versiculo cu bo a cabe duna explicacion ei, ke men di Mateo einan ta presenta Hesus como e Mesias dje profecianan dje Testament Bieu, i cu Hesus realmente a cumpli cu tur e profecianan. Nos por reza tambe den Mateo un, 22 cu 23. Anto e palabra ta bon, ta bon pa mi duna algu den e sentido aki di e magonan. Mi sa cu e ta, e ta alendra. Pasobra e magonan no ta manera locual nos ta kere awendia Tabata kon hendenan ku ta hasi triki ke kone. No, no, e magonan aki tabata eskribanan di linahe bon eduká, nan tabata hendenan riku, influyente i nan tabata filósofonan konsahero den e reino, anto nan tabata instruí den tur sabiduria di e antiguo Serkano Oriente. Anto esei na e Serkano Oriente i nos por dedusi nan ta Arabia, nort di Arabia, Siria i Mesopotania awendia. E ta e magonan aki a sali bai buska Hesus na su nasimentu ora ku el a bai e Pasobra strea nan ta. tabata kere tambe den e profesianan. E profesia di Daniel nan tabata, Amen. ma kabe bisa awor ku nan ta hende nan studia Daniel nuebe 25 i 26. Amen. Ke men di nan tabata einan Daniel nuebe 25 a papia di tempu eksakto. Anto nan tambe ku la studia Beibel a yega na konklushon ku e binida di di e Mesias ta serka, Ta yegando, ta si. yegando. Ke men di nan tur e el, pero loke ku mi ker bisa, awendia mundo konosé e magonan pa via di otro enseñansanan ku no ta korekto, komo e tres magonan, nan a yama reinan. Astrologia ke esei. Sí, pero. Awor nan por ta tin poko eksperensia di astronomia sí, pero eigenlik no ta no ta esei tabata e base pasobra e a e. I nan tabata rei tampoko. No, pasobra e e e strea ku nan a mira ei ta un señal Di komo angel ku ta bai dilanti. Exactamente, ta angelnan ku la keda na distancia, anto nan resplandor tabata tira komo estrea. Amen. Ok, ke men di e, ke men di e asunto tambe di e, e, e reina mago, ke ta interesante, pero e no tin niun base bíbliko. E ta un, un sin fundamento, pasobra nan tabata rei tampoko. Sí, pero e, e, nos mester siña vidente oyentenan fe dje historia aki. Ku e pueblo di Dios mes ku mester tabata sa, no ta sa. Òf nan un Pa esei no sosodé ku nos tempu tambe awor ki na binida di Hesus. Pasobra hende na e dor ku nan tabata skrudiná, nan ta sa ku e Mesias ta bai nanse. Awe si nos no skrudiná, Nos no ta komprendé ku e Mesías ta biniendo Anto, aki. anto t'esei tabata e propósito tambe di e bishita di magonan, pa yama atenshon di e dirigentenan hudiu na nasementu dje Mesías. Pasobra, ora, ora ku Herodes a spanta di ku ku e otro rei, el a manda yama nan, nan ta sa. Anto Herodes a kere ta manera ta un komplòt nan a traha pa mat'é, Juist. siendo ku nan mester a tabata na altura di e nasimentu di e e Mesias. Ke men den tur ora nos ta mira den e tempu aki ku nos ta bisa nos a yega mas o menos 6000 aña, bo ta mira ku Dios a revelá na Daniel kende a biba 1600 aña promé ku Kristu nanse den Daniel ocho 13 te ku 15 i tambe 17 ta bisa, E ora ei mi a tende un santu ta papia I un otro santo bisa esun ei ku tabata papia. Kuantu tempu e vishon di e sakrifisio di tur dia lo dura, miéntras ku e transgreshon ta kousa horor? Pa permití pa tantu e lugá santu komo e ehérsito wòrdu trapá. El a bisa mi 2300 di anochi i meinta, e ora ei e lugá santu lo wòrdu purifiká. Diesinku ta bisa, I a sosodé ora ami, Daniel, a mira e vishon, mi a purba di komprondé esaki, i mi tabata tin un persona pará mi dilanti ku tabata parse un hòmber òf un hende. El a hala serka di mi kaminda mi tabata ta pará, i e ora ei el a bini i mi haña miedu i a tira mi kurpa abou ku mi kara te na suela. El a bisa mi, Yu di hende, komprondé ku e vishon tin di hasi ku e tempu di fin. Ta pa e tempu di fin, sí. Anto Daniel ta haña un ripitashon trobe dje tempu di fin den Daniel 12, kuater, Ma pa loke ta bo Daniel, tene palabranan aki skondí seyá, e buki ta pa te na tempu di fin. En berdad, ora nos wak, pero prome ku bo ku bo a yega na 12, kuater, bo a kanda un tiki liye, ta tin un par di punto ku ora bo a papia di e kontinuo, di di Daniel ocho, 13, nos ta bon pa remarká ku e poder ku a entregá e santuario i e pueblo di Dios pa i ku lo wòrdu pisoteá Ta Vaticano, ta Vaticano, ke men di e tabata esun ku la persiguí, torturá i asta el a mata, asesiná sierto hendenan dje pueblo di Dios. Anto e término kontinuo ta referí na e kontinuo ministerio hoy dia, kontinuo ministerio saserdotal den e santuario selestial ku Hebreo shete 25 ta bisa nos di dje, pero tambe e ta na e berdadero adorashon di Kristu den e era evangéliko. Ke mende nos por bisa ku a pisoteá, a suprimí e kontinuo ta representá e supstitushon di papado dor di e union boluntario ku e kreyentenan tabata den den Kristu, el a kambi'é pa un union obligatorio ku un iglesia visibel. Pasobra e supstitushon di Kristu komo kabes invisibel, esei el a hasi, anto e a bin komo e kabes visibel awor. Ke men di. Eigenlijk drentando kristianismo trese masha hopi kambio tambe atraves di historia. Eksaktamente. Ke men di. Mester ta pisoteá, trapa. Sigui padilanti ku su konan hasi manera ta es ta esun. El a para ta hasta komo e supstituyendo Cristo komo e sumo saserdote. Esei ta e parti ku abo ta bisa mas o ménos ku e 1260 aña bin ariba. Juist, tur e kambionan ku el a trese, pasobra nos sa tambe el a trese konfeksionario tambe, sakrifisio di misa, e sistema konfesionario aki ta desviá kompletamente atenshonnan di Kristu, di di e kreyentenan di Kristu. El a impidí asina ku nan por a risibí e benefisio direkto di e ministerio di Kristu pa bai serka dje den un konfesario pa bai konfesá ke ken tin un poder pa tampoko pa pa pordoná nada, no. Mi ta kere esei nos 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 invitado spesial Melvin ker a splika Henter e pisotamiento ku ku Daniel ta bisa ei, kua ta e poder ku a drenta atraves di historia kristianamente, meskla ku kristianismo, etsetera. Anto e ora ei Daniel 12, ocho, Daniel ta bisa, Pa loke ta mi, mi a tende, ma no por a komprondé. Asina mi a bisa, Mi Señor, kiko ta e fin di e venementonan aki? El a bisa mi, Sigui bo kaminda, Daniel, pasobra mi palabranan aki ta keda skondí seyá te na e tempu di fin. Anto mi ke bisa bo awe tardi, vidente oyente, ku Dios nunka no ta hasi nada sin revel'é na humanidat. Amos tres, shete ta bisa, Seguramente Señor Dios no ta hasi nada sin ku e revelá su konseho sekreto A su sirbidornan, e profetanan. Melvin, danki pa e profetanan awe tardi ku nos por a papia te akinan. Exactamente, exactamente. Wak, mesun kos ku Moises a amonestá, papiando di profetanan. Moises a amonestá Faraon dje plaganan. Amen. Hesus a predisí destrukshon di Herúsalèm. Asina tambe den nos dianan, promé ku e destrukshon di mundu bin, kousá dor dje binida di Kristu, Dios ta instruyendo nos ampliamente pa medio di profesia di su Palabra. Amen. Vidente pa tende nos ta bai un ratu den un pausa i ora nos ta bek nos lo kaba di splika bo i siguramente bo tambe ta kontentu di por komprondé henter e historia awe tardi mundu kambiando radikalmente pero den un desaroyo di degenerá. Nos ta bai den un pausa i dis nos ta bek den bo programa Diálogo Universal. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, wèl, abo tambe ta invitá. Stop di kibra bo kabes ku printmentu, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. Afir, atri, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos Of app nos, 5 23 97 43. Delivery tambe ta posibel. Pan p'e kambio, promé ku ta lat problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku bintidos aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos. Òf sinku 23 88 34. Òktober, Special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Galet salada, fruta, sopi, salada trahá, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos. Na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na sinku 28 seis ocho sero kuater òf email nos na kbsnatural@hotmail.com. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Yanga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías. Di manera semper nos ta bisa ku si bo tin kalke negoshi chikitu bo ke pe pasa un propaganda den e Bo ke pa pasa un propaganda den e programa Diálogo Universal, lo bo tin di bèl seis 94 85 02 òf si bo ke algun dje temanan riba un stek, kuater te ku sinku tema, anto bo ta duna un sosten di propaganda na nos programa Diálogo Universal tambe por. Pero kòrda bo tin di bèl. Na e number seis 94 85 02. Nos a keda na e tempu di fin ku nos era, pero mi ke bek un tiki tòg yega na e 4000 aña promé ku nos bini bek na nos 6000 aña. Kaminda Jesucristo su unshon komo Mesias a sosodé. Tambe Dios a mustra Daniel den Daniel nuebe 26. E ta bisa anto despues di 72 siman e Mesias lo wòrdu kòrtá kitá afó. Di akuerdo ku ku San Juan un 41, e apòstelnan ta bisa nos haña e Mesias, el a bini. Sinembargo, akinan e Mesias ta wòrdu kòrtá i kitá afó, ke men su morto. I e pueblo di e prens ku lo bin lo destruí. Esei ta loke Melvin a duna un detaye saworati riba dje, anto mi ta les'el awoki pa bo komprondé, I e stat i e santuario i su fin lo bin ku un deluvio. Te na fin lo tin guera, i desolashon ta determiná. Sigui pa e prens ku a bin ta e poder romano atraves di Tito, general romano ku a ataká i destruí e tèmpel di Jerusalèm na aña 70 años Domini, esta despues di Kristu. I e fin di tempu ta sigui ku e mesun poder romano atraves di e kachu chikí Roma papal. Ku ta kambia di Imperio Roma pa Roma Papal. Esei bo ta yende na Daniel shete, 21 i 25. Mi a sigui wak, i e kachu ei tabata hasi guera kontra e santunan i tabata vense nan. Esaki ta 1260 aña ku nan a yama Era Pretu, etsetera, ku ta partí den dos parti. Di era pretu. Anto na 25 e ta bisa, E lo papia kontra e Altísimo i lo persiguí e santunan di Altísimo. E lo purba di hasi kambio den tempunan. Nos ta mira awendia, nos ta papia di kambio klimátiko. Ta fe akinanan Dios ta bisa ke ke hasi kambio den tempunan i tambe den lei. I e santunan a wòrdu entregá den su man pa un tempu, tempunan i mitar di un tempu, kual ta e 1260 aña. Anto nos ta yega e ora ei te na 1798, partí den dos, pasobra ki ta pasa? E era pretu a kuminsá fe 538, despues e ta para mas o ménos den 15 piku nai. Nan ta kambia e posishon, esta nan ta kuminsá bisa. Ta era di iluminashon. Paso a kuminsá bin paso promé era ta skur skur Melvin. Sí, ta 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 matansa, kos makabronan so tabata pasa. Despues nan yam'é era di iluminashon, ya. Anto nos ta sigui haña e ora ei ku un angel ta baha iluminá e mundu. Anto nan a e mundu e ta manera un solo di aurora. Poko poko e skuridat ta kuminsá bai. Di e matansa ku bo ta bisa di e 1800 ku tabata era skur. Anto ta bisa, Revelashon diesocho un, Despues di e kosnan aki mi a mira un otro angel ta baha for di shelu, kende tabata tin gran outoridat, i tera keda luminá ku su gloria. Awor, nan a yama e époka ei era di luminashon. De. Pero eigenlijk, eigenlijk nos a yega na Revelashon tres, shete, ku ta bisa e angel di e iglesia di Filadelfia, Esun santu kende ta berdadero, kende tin yabi di David, kende ta habri ningun hende no por sera, i kende ta sera ningun hende no ta habri, ta bisa esaki. Ya, ta kaminda porta di derecho di hende a habri bek. Sí. Bo mester hera skur ei niun hende no ta tin desaroyo, sino ku esepshon di dominio romano papal. Romano papal. Asta e e paisnan di Europa tur mester a someté na dje. E el a habri e porta tambe den e sentido ku e otronan ku no tabata wòrdu kontá, e paganonan, tambe por a yega ku nan petishon asina wòrdu kombertí tambe. Enton e asuntu di e yabi ei ke mende ta mustra ku Kristu tin e pleno outoridat pa habri i sera i pa hasi e plan di di redenshon por ta eksitoso, por triunfá. Pero nos mester tin un fe renobá den e grasia salbador di Cristo ei, anto den e proximidad di Su binida. Sino, nos ta keda wòrdu tildá ku yen kosnan ku no ta bèrdat, ku por distraí nos nos atenshon, Desviá nos di e desviá di e nos. bèrdat. Anto e e inspirashon awor i a presentá e iglesia Filadelfia komo e gran despertador di e segundo benida. Amèn. I e mensahe di Filadelfia tabata apropiá pa e diverso movimentunan ku bo bisa ku tabata sosodé den protestantismo tambe durante e último siglonan diesiocho ku dies i kuminsamentu di diesnuebe, mitar dje siglo diesnuebe. Ke mende ku ku e ophetivo tabata pa hasi ku religion un asuntu vital i personal. Entre 1798, nèt e keme ku nan ku e papa, te ku 1844 ku ta E e terminacion dje iglesia di Filadelfia pa cuminsa cu e iglesia cu Amen, nos e tin. ultimo iglesia cu nos ta biba awor den Sí. Melvin, danki. Pero Daniel 12, kuater prome ta bisa loke ta bo tene palabranan skondí, pero e ta para einan, e ta bisa pasobra ta te na tempu di fin, pero e ta para einan, anto despues e ta duna un deskripshon dje tempu di fin. Hopi hende lo kore pariba pa wou konosementu. lo aumenta. Melvin, Desaroyo di mundu teknológiko etc. A kuminsá nèt despues di diesocho noventa. Si bo mira diesocho piku bin ariba a kuminsá traha outo, traha trein, traha Tur e kone a bini e ora ei. Exactamente, sí. E e ampliacion y aumento di conocimento ta tanto den e direccion cientifico ei y tambe den e asunto di e berdad di e profecianan. E profecianan, su cumplimento. Sí, exactamente. Anto, bo ta mira e ora ei cu siglo diesnuebe y binti cu ta cuadra tambe cu preguntanan asina Jesus Den Mateo bintikuater, tres, I ora e tabata sintá riba e Seru di Olijfi, su disipelnan a bin nan so serka dje, bisando, Bisa nos, ki tempu e kosnan aki lo sosodé, i kiko lo ta e señal di bo binida i di fin di tempu? Amen. Amen. Tur dos kos nos ta bibando den, Melvin i mi den oyentenan. Sí, en bèrdat, loke ku tabata un tiki difísil pa e disipelnan kapta den e temporada ei, Awor resi e ta hopi kla pa nos di kiko Hesus tabata papia di dje. Amen. Kontestando nan Melvin, nan e lesele den Mateo bintikuater, kuater i tambe te ku ocho. E ta bisa, Mira pa ningun hende no gaña boso. Ok? Ke mester bai tin hopi mintira manera bo a bisa Melvin, desviá hende fe dje bèrdat di salbashon. Òf ku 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 religionnan òf pensamentunan. Sí. Ya. Sí. Pasobra hopi lo bin den mi nòmber, bisando, Ta mi ta e Cristo, i lo gaña hopi hende. Boso lo tende di gueranan, rumor di gueranan. Sa ki nos ta eksperensiando e kla kla awor aki. Kla kla. Mira pa boso no spanta, pasobra e kosnan ei mester tuma lugá. Mi ta gusta primi riba e mester aki. Sí. Pasobra Hesus a bis'é, I, i bo Ma sa, ainda no ta bin. de, den e versíkulonan ku bo ta resa ei, ta kasi nuebe bia Hesus a ripití, Wak pa no hende no gaña bosnan. Amèn. Anto e ta un parti hopi, hopi, hopi importansia, anke ke ta a aplikabel na promé lugá na e kaida di Jerusalèm, pero tambe na e destrukshon di e nashon dje hudiunan tambe, pasobra nan tabata hopi suseptibel na engaño den e tempunan ei. Dor di nan mes, e saserdotenan mes ta yen di mentira nan a basha riba e pueblo, no. Anto, wak, loke ku a pasa nan na setenta, awe nos ta mira trobe ta lansa algu kontra e mesun Israel versus Palestina òf Hamas, kual nos ta mira kla kla poko dianan ei un tini dos aña ku ta Rusia ke mai mi gueranan i rumor di guera trei otro nashonnan tur kontra nashon pasobra nashon lo lanta kontra nashon bo ta mira kla kla ku tin divishon den e nashonnan ya. Bo ta mira protestanan ku boisi ta buta akinan? Ke men, nos mester ta alerta anto ta manera e magonan a mira e promé nansementu, nos awor aki mester mira e binimentu bèk di Hesus. I alerta meskos ku e rabinonan den tempu ei tabata trata di buta e benida den Mesias komo ku ta nan liberashon for di sklabitut. Awor ki nos tambe mester ta alerta pa e kosnan konfuso di mundunan aki tampoko no tapa nos bista na e e eminente Na e realidat di binimentu di Hesus. I na vários lugá lo tin hamber i temblor. Esei ta di papia dianan aki mes. Un tre otro temblor matando hende. Dus, mira aki, lugá ta sagudí, boisi ta buta nan tur akinan pa bo mira ku tin un realidat profétikamente ta sosediendo den nos tempu. Ma tur e kosnan aki ta prinsipio di doló di parto, ata e doló di parto dje muhé ku a kuminsá fe Génesis. Pero esaki ta e doló di parto pa yega na fin. E doló di parto ku Kristu a menshoná promé ku su benida. Bibando na siglo bintiun ku awor ta wòrdu nominá Era Nobo òf Postmoderno. Ke men kada be bo ta mira ku nan ta nominá e tempu algu, kuminsando fe na Mateo bintikuater, bintiun, pasobra e ora ei lo tin un gran tribulashon manera nunka tabata tin for e prinsipio di mundu te awor aki, i ku lo no tin nunka mas. Lokual ku nos ta mira wak entre e fin dje e nashon anto di di hudiu anto e fin di mundu, entre e espasio ei ta masha hopi siglo di skuridat lo bai tin, nos ta pasando nan, i ku e iglesia lo ta marká ku sanger, lágrima i agonia. Amen. Ata nos ta mira nan tur ta sosodé aki. Anto e señalnan anunsiá di antemano Kuminsando ku versíkulo 21 di Mateo 24, tin di haber prinsipalmente ku e fin di mundu. Sigur sigur, pasobra dikon alfin evidente oyentenan bai bèk un ratu for di aña 2001 Toren Ohochi Trade Center, Bram. Einan bin ariba no no ta tin un sosiegu pa mundu. 2003 United States ta invadí Irak. 2008 Problema monetario, Wall Street ta kai den otro. Guera na Siria 2011, 2014 pa dieseis, ISIS. Teror, e ta bisa den Isaia 24, 17, Pos, trampa, konfro ta konfrontá bo, o habitantenan di tera, teror i angustia, guera, Rusia versus Ucrania, awor aki Palestina versus Anto bo sa Israel. ku ku en bèrdat Isaías ta buta e koi bon kla no, ku e susesonan lo ta rápido, e terornan i kaminalidat ku lo bin riba e impionan, pero ningun lo no skapa dje efektonan, pasobra si bo skapa di un, asina Isaías ta bisa, otro Juist, ta kohe otro bo. ta bin. Bo no ta, bo no por skapa di nan. Lat òf trempan, E ruina lo ta sigur, pues morto i destrukshon lo bin di tur parti. Carboon. Sí, henter e naturalesa lo ta trastorná. Sí, anto e ta bis'é tambe, laga mi laga mi bisa e naturalesa ei na Lukas 21, 11, 25 i 26. Ok. Lukas, e ta bisa, Lo tin temblornan grandi, pestilensia, nos a pasa den un covid. Temblor den den Turkia den tur e kaminda la awor. Afganistan ultimo aki Juist, tambe hamber atrobe. na varios luga, terornan i señalnan grandi. Inundashon. Inundashon. I lo tin señalnan den solo, nos a kabe mira eclipse, strobe, etcetera, ku a kabe pasa. Solo, luna i streanan. I riba tera Angustia entre nashonnan. Gora bo no sa lesa kaminda di lo bai tin un tempu angustiá ku nunka promé ta tin. Exactamente. Si bo mira e 20 añanan aki no Melvin fe 2001 yega na 2023 ku ta 22 aña Si, nada bon. Si nos mira tambe e guera di dos aña pasá, anto e guera djawoki den dos siman el a surpasá Matansa di muchu matantu hende. Ke men, hendenan ta desmayá di miedu, Lukas 21, 26, i den espektativa di kosnan ku ta bin riba mundu, pasobra e podernan di shelu a wòrdu sakudí. Exactamente, ke men di literalmente e ser humano lo stop di respirá pa motibu di e sakudimentu aki. Anto bo sa ki ta pasa? Ata nan awor, despues e covid, covid ta bini, ata World Health Organization ta pretende ke si ta drecha tur e pestilencia. Bill Gates, un homber ku ni niks te maken ku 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 medicina. Ta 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 cientifico awor. Ta bira cientifico di Forum Economico reset bek Klaus awo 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 nan ke buta e mundu bek na un condicion pero ta un degeneramentu un desaroyo di degeneracion Ora bon manifestacion di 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 same sex marriage manifestacion di abortus mata yu. Pa aseptá aborto tambe. Ke men tin un desaroyo, bamo mira Melvin i vidente oyentenan kon degenerá kaminda nos a kuminsá hende ta biba na na 969 ai awe nos ta pasa shen. Nos no ta pasa shen e men di Bira bieu tu. E Bijbel a bisa nos tambe ke esei ta bin ta 70 ta. 70 sí. Salmo 90 ta bisa. Salmo 90 dies. Algo mas despues ta pa motibo di. Ku tiki forsa pa ta bai 80. La gracia di Dios. Ke men plan di reskate ku nan ta yama awor aki. Reset, Klaus Schwab, George Soros, tur ekspertonan un tempu deskribí yamá normal nobo. Kua normal nobo nos nos a kuminsá fe Genesis mira ku ta un kambio radikal ku ta keda desaroyá den degenerá? To Beibel ta bisa bo dje solo ki n'tin nada nobo. Anto n'tin nada bon tampoko mas. Dus, anto ta kore bai na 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 Seru di Sinaí ku un dies plus. Anto e Sinaí falsu tambe. Yam'é kambio di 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 klimátiko. A Ku karta encyclical di kuater di oktober ei e di dos karta ku papado ta manda. Sí, anto en berdad nos mira aki ku kada aña ku transkurí tera ta bira mas korupto. Anto si Dios no intervení lo yega e tempu ora ku kontinuashon di piká lo degradá e hende humano di tal modo ku ta bira imposibel pa e por sigui biba. Amen. Isaías 24, 4 te 6 ta bisa, Tera ta lamentá, vidente oyentenan. E ta marchitá. Mundu ta padesé i ta marchitá. E orguyosonan di e pueblo di tera ta padesé. Tera tambe ta wòrdu kontaminá dor di su habitantenan, pasobra nan a transgresá e leinan. Bai bèk Genesis, no? Te nan bin kambio tòg. Sí, pasobra fe nan mes e lei di Dios tabata vigente. Anto e lei di Dios e ta pa mantené hende su mes puro, sin kontaminashon. Amèn. A violá statutonan, a kibra e aliansa eterno. Kuminsá ku Adam ku Eva. P'esei un maldishon lo devorá e tera. Ayabou Dios a bisa Adam pa bo kousa. Awe Dios ta bisa tur hendenan ku ta pretendé ku nan ke hasi kòki, maldishoná, maldishon ta devorá e tera. E tera keda infektá, tambe tambe nos alimento, awa i airu. Amèn. Anto ta bisa, i esnan ku ta biba den dje ta keda kulpabel. Ken ta kulpabel, Melvin? E habitantenan awendia, awendia, nan ta bisa nos de de kieme awendia, t'esei ta e supuesto ku esun ku ke representá Cristo tambe ta bisa ku t'e habitantenan ta hasi e tera asina, pero en realidat no sa ken ta esun ku ta tras di dje ta okashoná tur e Amen. kosnan. E enemigu. Sí. Dus tera ta sker abri. Isaías 24, 19, Tera ta split dor di otro. Tera ta sagudí masha duru men. Mira kon Moises ta bot'é riba e plachinan aki. Pa nos por bin bei vidente oyentenan i ta keda zoya manera chosa den bientu pasobra su transgreshon ta pisá riba dje i e lo kai pa no lanta nunka mas. Tera ta fuma, rumannan di su habitantenan tambe ta fuma, pasobra tur e nashonnan a bebe e biña di pashon di inmoralidat i e reinan di tera a kometé aktonan inmoral, ku e komersiantenan di tera bira riku pa medio di abundansia di su luho. Siensia avansá, teknologia, Tesla, Elon Musk, hendenan ke ku e feto di hende awor traha pa hende muri mas. Nan ta pretendendo Dios a bisa lo bo muri. Bo peka bo mester muri Ezekiel. Amen. Nan ke traha yunan den laboratorio, kuminda manera bo a bisa Melvin. Sí. Ku a degeneresa, degenerá, awor nan ke traha el den laboratorio. Karni, berdura, fruta, tur sin pipita, sin simia. Exactamente, eh? Ku un por keda reprodusí mas tampoko. Sera kunuku pasobra produkshon natural di CO2 ta daña. Asta hende ku ta produsí CO2 nan ke baha e kantidat di hende fe mundu tambe. Sí, nan ke. Awor vidente oyentenan bosan ta komprondé ta na unda e mundu ke a yega, e mundu ku a a desaroyá den degenerashon. En berdad, e, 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 ta, ora ta Salmo, ta Salmo 46, e superficie di e tera lo ta semehante na e olanan di un tempestuoso maldad. Pa bo mira. Anto, anto, Numero, fe di tempo ei Dios ta bisa nos, no? Numero 35, versiculo 33, e ta bisa, No contamina e tera cu, cu boso ta den. Pasobra sanger ta kontaminá e tera i no por hasi ekspiashon pa e tera relashoná ku e sanger ku a wòrdu dramá den dje, ku solamente pa medio di sanger di esun ku a drama esaki. Amèn. Finalmente, e ta bisa den Lukas 21, 27, I ora ei nan lo mira e Yu di hende ta bin den un nubia ku poder i gran gloria. Ma ora ku e kosnan aki kuminsá tuma lugá, vidente oyente, wak ariba, lanta boso kabes, pasobra boso redenshon ta yegando serka. Meimei di tur e kambionan radikal ku nan a hasi pa motibu di kibra ku leinan, ta nos ta kousa, pero shelu lo habri Mirando Hesus biniendo den Revelashon seis, dieskuater, e ta bisa, E shelu a hala sera manera un ròl, ora ku ta wòrdu lorá, i tur seru isla wòrdu kitá for di nan lugá, i e reinan di tera i hòmbernan grandi. E komersiantenan, e komandantenan, i e rikunan, e poderosonan, esklabo, hòmber liber, a bai skonde den kuebanan i meimei di barankanan di e serunan, i nan a bisa e serunan i e barankanan, Kai riba nos i skonde nos pa e presensia di esun ku ta sintá riba e trono i pa e furia di e Lamchi, pasobra e dia grandi di nan furia a yega, i ken lo por keda para? Ku ta esunnan ku ta fiel na Kristu Hesus. Ojalá, Melvin. Ta nan tur, nan so por keda para, tur sobrá tin ku bai abou. Ojalá, Melvin, nos por ta pará huntu ku ruman Boysie i tambe tur otro rumannan i vidente oyentenan tambe ku a mira e programa awe tardi pa bo por komprondé ku bo mester hala na e banda di e Lamchi ku ta kita piká di mundu, pa bo tambe prepará pasobra e ta biniendo. E ta biniendo. Fiel den fe i karakter, plenamente leal na Dios, na medida ku Satanas ta intensifiká su engañonan. Esei ta evitá ku nos lo no kana sunú i nos lo no pèrdè nos bistidura di karakter. Amèn! Gloria na Dios! Ku e palabranan aki nos ta bai sera ku un orashon, pero semper nos ke pa bo kompañá nos den un palabra di orashon. Tata Santu, danki pa e privilegio un bia mas ku awe tardi nos por a trese e programa Diálogo aki pa tur e vidente i oyentenan por komprondé klaramente ku e mundu kambiando radikalmente yegando na fin, pa nan tambe por prepará pa asina e ora pa manifestá den nubenan di shelu, tantu nos ku ta trese e programa komo nan ku a mira, kere i aseptá bo, por haña grasia, sí, Señor, por haña grasia pa biba ku bo pa tur eternidat. Kaminda lo no tin morto mas, kaminda nos no mester biba 969 aña, Pero nos lo biba sin konta konteo di añanan mas. Danki p'e speransa ei. Danki p'e konfiansa ku bo ta duna nos. Sigui protehá nos kada un, tantu ami, Melvin i tambe ruman Boysie. Di un manera spesial nos ta pidi i roga pa tur tambe ku a skucha den nòmber di Kristu nos Señor. Amèn. Aleluya. Un felis atardi te otro siman ku poder di Dios den boso programa Diálogo Universal. Amèn. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Stòp di kibra bo kabes ku printmentu, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. A-vier, A-drie, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda. Tambe ta posibel pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos of app nos 5 23 97 43. Delivery tambe ta posibel. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku preshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, Ring òf app na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Òktober special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada trahá, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos òf sinku binti tres ochenta i ocho trinta i kuater. Bo salud ta den bo man, cuid'é pa bo no tin cu lamentá. Centro di Guia y Bida Saludabel ta un centro cu ta duna tratamentonan natural pa hendenan cu tin problema cu salud, manera cancer, mal circulacion, artritis, dolor di hueso, diabetes y tambe presion alto. Con nos ta duna nos tratamentonan? Nos ta haci uso di yerbanan medicinal, hopi awa y tambe suplementonan natural. Pa mas informacion y cita, yama nos na Centro di Guia y Bida Saludabel na sinku binti ocho seis ocho sero kuater of email nos na kbsnatural at hotmail dot com. Centro di Guia y Bida Saludabel t'e solucion pa bo problema di salud. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis kuarenta i tres sinku seis tres. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías.